Ta kaisa jati hwnkhe kuchugo kama se kawi thangkha. Tini o 70 bosor, 72 bosoro chwng kwbangma rajnitik bodol rok nukha, phaisingo salai khai thangkha. Ek somoyo kwchak khlaima nukha, kuphur rok nukha, bwlai nukha, bwthai nukha, ta bubar rok nukha. Ei diba, tabuk hoito chini Tiprasa rokni bisingo chini o oroi poroimo jorao chwngno chapnani bagwi kaisa party to hwnwi mansukya ang bono party hwnwi hwnkha abo party hwnkhe samno hwnkhe chwng party hwnkhe obono hai kheno saimano je party ni niyom hwnkhe abo hai kheno je kaisa no khe swklugo kaisa no khe tisao omo hwnkhe party ni raida. Phiyaba tabukni je bortoman poristiti o je nugwi tongmani abo hwnkhe bubagra no bo party hwnphano ang khe bono party hwnani muchungya. Tamoni bagwi hwnkhe bubagra sai tongo chwng jotono soman. Chwng nukha oro tini khoroksa chini EM, chini MDC rok, chini kwbangma podadhikar jara dignitaries tongnai rok, chini kuchuk beremni jara samung khai tongnai rok, tini jotono soman khainai o jagao achugwi nai tini nok bai kaham hwnwi salaijak chwng tini achuk laijak. Mono hwno chwng jotono equal, chwng jotono nukhung kaisani borok. Bubagra bar bar jeto sanai tongo, obono sai tongo je chwng jotono tabuk nukhung kaisani borok se. Chwng kebo kuchuk, kotor, kolok, chikon, omo hai kwrwi, chwng jotono tabuk thansa, chwng jotono baksa. Hingke aboni bagwi ang Tipra Mothano hingke o party hinwi hwnani muchungya. Moni bagwi ang tini tei sana muchungo, tini Tipra Mothani tabuksa jora twi chwng obo party hinwi chwng chirikhogwi amai kono ekta register chwng khaimani chwng nukya kho jeta kubui kok. Omo tamo hingke omo chini identity. Chini thangwi thangnani bagwi choba khlaijani kaisa motha se abo. Moni bagwi o Tipra Motha ang party hinwi muchungo abo chini bwskangni, chini je thangsungni bagwi, thangnani bagwi kaisa choba khlaijani o motha, o mothani samung khlainai sabo hwnkhe oro tongnai joto, tamo bwrwi, tamo bwrwichwk, tamo bura, tamo sikla, chwng jotono bubagrani sengkrak rok, sengkrakjwk rok, chwng kebo o jaga leaders ya. No khakai mano, tini o jaga leaders rok khaikha, borok bai nukjak kha hwnkhe agami dino panchayat ni madhyome kuno na kuno ekta chwng sujog subida naharwi manano, manwi manano, amo hai hinwi norok kaisa kisa uansugwi tong mano. Ao, uansugwi no, tamni bagwi hwnkhe chwngno kaisa abo o 70 bosor, 72 bosoro chwng kaisa loi wngwi thangkha. Chwngno kaisa phwrwngjagwi phaikha, sikirijagwi phaikha chwng. Tamni sikiri hwnkhe meeting o thangya hwnkhe rega khlai riya, meeting o thangya hwnkhe latrine riya, meeting o thangya hwnkhe nok riya. Amo khe sikirijamo, sikirijamo chini borok tabuk jekheno borok chwrai phano thangwi nai, tini meeting tongo, ma phainai kheno phailio, tamni bagwi kaham hwnwi tei saimaya. O aro thangya hwnkhe ang manglak se. Ei aboni bagwi tini o sirimung panda khe obo se, o awareness program khlai amoni obo khe soi soi sinani nango. Tamno sinani nang, haikhe chini borok rok yen sai thangkha. Chwng kwbangma rajnitik bodol khlaikha, kwbangma chwng leader rok nukha, o 70 bosor, 72 bosor kwbangma chini leaders rok chamani naikha, kintu kebo manliya. Jotono jani ja party khlai lainai, panch jona twibo kaisa party, 10 jona twibo kaisa party, 1000 twibo kaisa party wnglainai, jotono jani ja kotor wngwi tonglaimani. Hai diba, chwng nukha bwle, kebo INPT khlaikha, ang kebo ma hamya samaya. Kintu kebo INPT khlaikha, kebo IPFT khlaikha, kebo TUJS khlaikha, jotono jatini bai khlaikha. Phiyaba jotono jani jani kaisa sartho romwi tongo. Jotono jani jani kaisa muchungmani no yakarwi wngwi tongmani jorao. Tini aborokno joto yakarwi manani a phan saboni yago chwng nukha hwnkhe ekmatro Bubagra Sri Sri Pradyot Kishore Debbarmani yago simi se chwng nugo je joto party rokno chikon chikon party rok swbaino tini jotono thansa khlaikha. Hwnkhe tini o thansa ni bisingtwi se chwng tabuk jotono oro kurum kuthung lai mano. Tini abono sinani bagwi tini chwng belai khe dorkar. Chwng ang sanani muchungma kabo se je chwng o manthai sokhaino manani bagwi, o kaisa chakri manani bagwi, o kaisa nok manani bagwi, eba pukri kaisa khurjanani bagwi kebo norok Tipra Motha khlainani nangya. Tipra Motha khlaiwi bo norokni je manthai sokthai abo norok mannai. Norokni kuno osubida wngkha khe norok naisik glak, nwng CPM da khlai, nwng Congress da khlai. Bubagra nini khunjuo ekmatro bo abo simi khwrang naio, a je bipodo khlai tongnai, bo khe sosi Tiprasa da abo simi bo khwrang nai tongo. I sosi bo Tiprasa hwnkhe Bubagra bo niji phainai, nono bono chuba phainani bagwi bo ready wngjak. Abo se chini Bubagra. Aboni bagwi chwng manthai sokthai bagwi chwng kuno rajniti khlainani nangya, kuno Tipra Motha khlainani nangya. Chwng ekmatro Bubagrano phan rwui bwskangni salo chwng je thaisingno je one last fight hinwi salangmani. O last fight, obo tamo? Abo se kaham khe sina nango. Baksa baksa hino, obo khe last fight hwnkhe oboni pore khe tamo sinai? Oboni pore khe tamo thai sinai? Painani kok ya. Hai phano Painani bo lamani wngwi tongo. Tamno painani kok ya hwnkhe rajnitik ba chini choba abo painani kok ya. Obono poribe obo se matro suruat siku. Rajnitik madhyome khe obo se suruat. Phiya ba ta kaisa khe chwng abo pai thanai, abo chwng tamo hwnkhe delimitation wngnai. 2026 o delimitation wngnai. Baksa baksa borok bujiya phano mano. Borok goni jaknai. Borok goni goni wngnai, aphuru cheri naijaknai. O jaga o phatarni ha phainai rok bwswk bangkho, o hani bwsa rok bwswk bangkho, abo cheri naijaknai. Tabuk chwng bortomano bwswk, bortomano chwng sorkari record o 30% tongsio. 100 jona o, jodi no 100 jona chakri sarwkna hwnkhe 100 jona chini borok 30 jona mannai. Jodi no nok 100 ta man, 100 ta rohorkha hwnkhe a jaga o wansa rok manai 70 ta. Tiprasa rok mane jagwi 30 ta. Tabukni o jora o 2026 o abo sur tongla. Abo bwswk thanai khe abo 10% wngwi thanai, 20% wngwi thanai. Hingke aphuru kwtal nini ani manthai aphuru teibo chwng deprive khaijaknai. Tabuk chwng 30% tongtwtwi se chwng aswk deprive wng tongo hwnkhe chwng agami 2026 ni pore hwnkhe chwng 120 jona wng thanai, 110 jona wng thanai. Aphuru hwnkhe o chwng tabuk jemon Munda rok, Sautal, Tati, Lepcha, borno tabuk naitugwi maya wngma hai Tiprasa rok mwtai naitugwi manani jaga tongo. Aphuru sabo oro khomot, oro sabo naphai sinai khe o phatarni hani borok phainai se o jaga tabuk tabuk oro sason phaiwi tongo. Hai phano sason khlai tongmani chini yago jora tongkho kisisa. O jora kisisa ni jora o tini chini bubagra tini chini o thansa wngnani bagwi chwngno tini ringmani bagwi chwng tini o jaga thansa wngwi nai o bwskangni 2023 o 23 no chwng chini tamnai obono last fight mane paithakni choba chini Tiprasa rok thangnani bagwi hinwi bubagra bar bar sai tongo. Tabuk chini borok abono bujiyaui baksa baksa bengai laio. Bomtwi last choba abo, bomtwi paithak last fight abo. Abo hai khe kwbang borok tabuk question swngwi tongo chini borok. Bujiyani bagwi se ang sanai, borok bujiya kho tabukbo. Borok tabukbo o agini borok je sikirijakma hai khe tabuk borok amo khe sikirijak tongo. Abo hai khe sikirijak tongo. Tabuk borok thansa phaimiya, thansa phaikhe borok sinai se, amo hai khe borok kasijagwi tongkho. O thansani jobao phaikha hwnkhe kok kaham khwnanai. Abo sabo kasu, jara vote bank politics khlai rok, vote bank hwnkhe abo baksa English bujiya rok. Bortoman ang nukjak tongo ah jaga aphuru. Hwnkhe abo hai neta rok tabukbo khasiya o tabukbo o borok ni group thangwi tongkho. Abo hai borok tini thansano kirijago. Thansa hwnkhe chini borok sita bainai, chapjak bainai, hwnkhe no tamo sinai. Twrwk twrwk khe o je vote bank politics hwnjakmani aboni yakni twrwk twrwk khe chini borok usului thangbainai. Aboni bagwi ang tini kwbangma kok sana muchung phano yago jora kwrwini bagwi norok thani aswk kok kwbangma sai manglak. Chwng tini obo norok thani kok kwtalna muchungo phaidi. Chwng thwngjagwi phaikha jorao manwi mungsani bagwi bo chwng ma khlaikha. Chwng onek bar onek thwngjagwi phaikha. Tabukle chwng phaidi joto. O omo hai chapjak yangno jorao chwngno chapjani bagwi chini bubagra soyong mwtaini bohok haikhe mwtai haikhe chini bagwi bo tabuk samung khlai tongmani jorao phaidi chwng tabuk khe phano CPM hwnyaui kwchak kuphur hwnyaui chwng jotono bubagrani a bwkha kuaro chwng jotoni bagwi jaga swnamjak tongo a jagao chwngbo phaidi. Chwngbo bini a bwkha kuaro thangwi chwng habwi lainai, bono phan rwlainai. Bini bisingtwi khe Tiprasarok salsa phiyokjakmani a lamao nwng angbo jotono phan rwinai, chwng mwthangnani lamao chwng bono ma chubalainai. Hai diba? Tini jodi no icha khe bubagra saichung khlaima goba hai diba, kintu bubagra saichung bo khlai maya. Samung.